Aurions-nous toujours l'occasion de prendre une tasse de café? Le monde est confronté à une crise du café car la demande dépasse l'offre. Environ 2 milliards de tasses de café sont bues chaque jour et notre soif du café ne fait qu'augmenter. Et des pénuries sont attendues pour la 3e année consécutive. Le Brésil est le premier fournisseur mondial, mais par rapport à l'année dernière, ses exportations ont baissé de 40% par jour. Tout cela est dû à une combinaison de pénuries de main-d'œuvre et de mauvaises récoltes dues au changement climatique en Amérique du Sud. La sécheresse et le mauvais temps ont endommagé les cultures qui pourraient prendre des années pour se remettre. Et le Brésil n'est pas le seul. 5 des principaux pays producteurs de café au monde se trouvent dans la région et sont confrontés à des problèmes similaires. Tout cela signifie que votre espresso coûtera de plus en plus cher et qu'il pourrait devenir plus difficile à trouver.